Keluarga-keluarga kita menang cuma ring bambang-bambangnya pang kudune ada keluarganya sedang itu bos prosesi. Ini lah. Bambang kita titiang pacang dan mulai saking pengawak di sini. Ampunang wénten umunin. Ampun, atur tiang minta, jroning minta kuasa nasional ketika di Kalimantan. Keluarga dan keluarga, supaya prosesi di pinggir bambang. Mangkin ulang-ulang dumun, ampunang majojoan. Dan ampun, panggil, jenahnya langsung menang dumun. Apa, panggil, panggil, karena jumlah bambang aja, ini patuh.